Dia ver maden ga chéine, Tá mid fós Litreacha a úsáid inniuh agus tá ag fearlam faoi sin san ailgéabair. Agus bhfuilm tasnú leis an obair a cheartú. Bhí leathanach 1.7 Cleachtadh 8.2 ceist 6 agus a 7 déanamh. So ceist 6. So cuid I dúirt sé simplig A B mode AB. So I'm not talking, no. AB mode AB. Cévéad AB is talking. We'll talk gawking. So just scríbin to a mar sin gá AB. So that's cuid I dainta. Cuid a do. 3AB mode do AB agus I gcónaí scríbin amach an ceist. Mar bíonn sé just níos éasca dom sa smaoine faoi má tá méid tar éis é a scríb amach ar dús. So bhí 3AB agam agus bhí gá AB agam. So go hiomlán cévéad AB agam cúig cín. Cúig AB. Agus a bheith an slí a scríbam an B seo. Leis a curly B. So sin can a haspóint nach bhfuil mé ag caint meallar níl mé ag scríomh sé an iver sé. So seo B. Seo sé. So bí cuairmach meallar sin is má an rud é an B a scríb mar sin. Can bheith sa léir. Okay. Okay, cuid a 3. So, cahar XY, ludadó XY. Well, bhí ceara cín agin, cailimar gá cín, so inis tá gá XY fága. Okay. Nis cuid a cahar. So, is féidir leat é seo dhéanamh an éonord bháileat. Mis is fearlam iad a himú ar dús, so cahar CD mód a cúig CD sin né CD. An sin luda an dó CD. So né luda dó sin seacht. So tá seacht CD agam. An sin cuid a cúig. So ríis, rud amháin ag an am. Agus déanaine éonord bháileat. Mas fear leat is féidir leat rá dó AB mód a cahar AB. Agus fáin tú sé AB. Luda cúig AB. Mas fáin tú é sin níos éasca. Na cín dainach, na cín móda a dhéanamh ar dús. Níl aon fáib. So we have sé AB, luda cúig AB. So sin hain AB. Agus anamela le haig hain AB, no just AB. So fós, tasním amach le dó AB, luda cúig AB, móda cahar AB. Agus féidirling just dul a raig le sin ar dús. Dó luda cúig sin luda 3 AB. Móda cahar AB. Luda 3 móda cahar sin móda hain. Agus sin arís cosúla ar chorm le just gná AB. So tá sé sin okay? Agus tá sé sin okay. So inis cuid a sé. Okay, so cúig móda sé sin haindig XY. Luda seacht XY. Haindig, luda seacht sin cahar. Agus rís an seo, in nach ceist, bhí na termí go léir cosúla. So bhí mar caint fi XYs an seo, XYs an sin, agus XYs an sin. Bhí mar caint meallar ABs an seo, ABs an sin, agus AB an sin. Aber go raibh ceanháin de na termí difriúló na chéile. Ní bhéh mid ábalta iad a himúnú a dalú. So an seo in nach ceist, bhí na termí go léir cosúla. So they were alike terms. Okay, so sin é an céad ceist le haig inniuh.